А ганарыцца ёсць чым. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Белавежскі» амаль што па ўсіх напрамках вытворчай дзейнасці, раслінаводстве, жывёлагадоўлі, свінаводстве і перапрацоўчых галінах значныя тэмпы росту. У прыватнасці, атрымаўся неблагі ўраджай зерневых – каля 40 тысяч тонн, нягледзячы на няпросты характар летняга надвор'я. Удосталь нарыхтавана кармоў, каля 40 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву. З іх 29,3 травяністых. У «Белавежскім» увесь час уводзяць у строй новыя вытворчыя аб'екты, не выключэнне і гэты год. Пачала сваю працу новая свінаферма, ужо 20 па ліку, у межах свінагадоўчага комплекса. Адкрываюцца і фірменныя магазіны. Захоўваць за сабой пазіцыі лідараў атрымліваецца дзякуючы пастаяннай рэканструкцыі і мадэрнізацыі вытворчасці. Неплохо мы сработали с нашим молочным скотоводством. Нас радуют удои, те результаты, которые мы получаем. Радует обстановка на свиноводческом комплексе. Мы неплохо сработали к уровню прошлого года, реализовали практически на 600 тонн мяса больше, чем в прошлом году. Цяперашні калектыў прадпрыемства 1740 чалавек. Сярэдняя заработная плата за 10 месяцаў года без малога 800 рублёў. Згодна разлікаў, да канца года яна будзе павялічана да 1000. Тых, хто добра працуе, у «Белавежскім» цэняць. Лепшыя ў гэты дзень былі адзначаны граматамі і каштоўнымі падарункамі. Сохранность своих животных, их правильное лечение. И, ну да, это самое главное считается в моей работе. И работаю я год. Чего пожелать коллегам? Успехов, таких же наград. И всего самого главного здоровья, удачи и всего-всего самого хорошего. Было неожиданно, я рад, приятно мне, потому что я получил подарок. И главное, привесы, проценты, вот. Амаль 2 дзесяцігоддзі ў гаспадарцы Ганна Бакуновіч лічыць, поспех у справе можа быць толькі калі яе любіш. К работе отношусь добросовестно, свою работу люблю, всегда как бы ну, смотришь, стараешься, чтобы были показатели. Віншаванні ў свой адрас работнікі гаспадаркі атрымалі і ад артыстаў. Это Беларусь моя, і калі спяваю я, чуе Беларусь моя, як люблю яе. На прадпрыемстве ўпэўнена глядзяць у будучыню. На наступны год плануюць пашырыць плошчу сельгасугоддзяў, далучыўшы яшчэ адну суседнюю, чацвёртую па ліку гаспадарку. Если говорить о развитии, то планируем и строительство молочно-товарного комплекса на 1000 голов, планируем и строительство административного здания на комбикормовом заводе. Будем заниматься проектированием нового комбикормового завода для того, чтобы закрывать полностью весь объем кормов, которые нам необходимы. Естественно, будем заниматься основным нашим производством, это свиноводческим комплексом. Будем продолжать реконструкции свиноводческого комплекса, замену оборудования. Праскоўя Якіменка, Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».